Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав абон бабӕрӕг кодта Алайнаг гимназы ахуырдзауты. Ног азы бӕрӕгбоны фӕдыл сын раарфӕтӕ кодта. Йе рбацыдмӕ сывӕллӕттӕ бацӕттӕ кодтой цымыдисаг концертон программӕ, спектакль ӕмӕ музыкалон равдыст, радзырдтой ӕмдзӕвгӕтӕ. Алцыдӕр нӕхи ирон ӕвзагыл. Битарты Вячеслав сабитӕн загъта бузныджы ныхӕстӕ ӕмӕ алкӕй дӕр схорзӕхджын кодта Ног азы бӕрӕгбоны лӕвӕрттӕй. Махыл мӕнӕ ацы скъолайы ахуыргӕнджытимӕ, стӕй иннӕ хистӕртимӕ, нӕ республикӕйы хистӕртимӕ ис стыр хӕс, цӕмӕй бакусӕм нӕ фидӕныл, нӕ кӕстӕртыл ӕмӕ суой кадджын фӕсивӕд, кӕцытӕ дарддӕр нӕ Ирыстон рӕсугъддӕр кӕндзысты ӕмӕ Ирыстоны ном уӕлиау хӕсдзысты.